Kamoe ureuëng agam ngon ureuëng inong geuyue meukawen. Bék meukawen agam ngon agam. Karena pernah terjadi di masa Nabi Lut. Di masa Nabi Lut, agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Lut, Lut nyan lewat, lewat. Lewat arti lewat, teumeureumpok ureuëng inong hana galak keu ureuëng inong, lewat meureumpok ureuëng agam nyang ngon sabe-sabe agam mubuet. Ya inong meusabe-sabe inong. Kan aneh Teungku. Meusti tajameun nyoe taduek taseumiké kiban cara meusti agam ngon agam meukawen. Allah Taala geupeugah kamoe agam kreueh, geupeugah ureuëng inong leumbot. Jadi kreueh ngon leumbot teumeureumpok Teungku mangat. Neu contoh ulée tanyoe kreueh, peugah bantai beuleumiek Teungku, teukeunong sab leumiek bantai teungeut, kaso leumbot Teungku, teungeut teuh. Cicok ulée tanyoe nyang kreueh sadeue bak tembok, nyang simalam beungoh han teungeut teuh. Sabe-sabe kreueh. Meunyoe meunan Allah Taala geupeugah sifeuet manusia lagée nyan, kamoe agam kreueh, droeneuh ureuëng inong leumbot. Keu tanda ureuëng inong leumbot Teungku, taiklik aneuëk miet. Ua, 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 iklik aneuëk miet geucok lé ureuëng inong sab, "Aneuëk mamak, aneuëk mamak." Buaga geucom pruah priah, teuta-eu sangkôp jra aneuëk miet, tapi meukhab seungab aneuëk miet. Pakon? Ureuëng inong leumbot. Geucok geupoh lé ureuëng inong, pak geupeuduek. Tapi aneuëk miet seungab ikalon. Cicok aneuëk miet teungoh iklik jok bak kamoe agam Teungku. Meusigoe ngon cirit ipo. Ulôn ban tawoe tayak pangkas ôk Teungku, misée di lagée peureudée trieng. Teukeunong brang kri klik aneuëk miet. Nah, pulang kamoe nyang panyang-panyang janggot bacut kan. Ingat aneuëk miet peue peureudée trieng ka rhot watée. Ha, meunan. Rupanya geupeugah meunan Tuhan. Ci teuk meukawen agam ngon agam kreueh sabe kreueh. Meusti tabayang teuk, meusti di gampông Tualang nyoe meukawen agam ngon agam. Nyang sidroe tukang tarék RBT meukawen ngon tukang EU. Ah, karena sabe-sabe susah geuh meukawen teuk sabe-sabe agam. Kiban keujadian di rumoh tangga, ci neuseumiké that. Ya kan? Watée geuwoe sidroe nyang agam geukheun lé sidroe teuk nyang EU hai geutadeuk adeuh, ka tagun bu ju siat. Geukheun bak nyang tarék RBT. Geuseuôt lé nyang tarék RBT, ka tagun nikah. Kée kok hék tarék RBT uroe nyoe teusét leubo ku. Seuôt lé nyang tukang EU ikée pih leubo ku teusét cit. Cong bak u kuék, kah tagun, kah tagun mupake Teungku. Meunyoe seumpat meulhô dua han glah Teungku. Agam ngon agam mupake Teungku. Tajak bak Teungku Imum, han geujeuet peubla Teungku Imum. Tapi meunyoe bak ureuëng inong, sab ngon inong tamupake, ban tamupake bak Teungku Imum geukheun atawa bak Pak Geuchik, seuôt Pak Geuchik tampa keuneuk gadôh tamupake. Di inong seungab. Lakoe geusagai, bék ka hok-hok keu Geuchik, ulapor keu bak peulisi enteuk. Seungab, ya ka seungab ka lah. Tapi ci agam, agam ngon agam ku. Mupake jak Pak Geuchik. Tumbang geurubang, geurubung, geurubang, geurubung. Jak peuglah, jak peudamé Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua rak jeunla itôb u luwa ku. Bandua agam. Hana soe magun sampai 2 buleuen nyoe Teungku. Kah magun, kah magun. Meunyoe takheun kah inong, oh, bék ka pinong kée, kée pih agam tu. Ya, tapi meunyoe lé inong, kah inong, tukang magun. Seungab ureuëng inong. Ya, hikmah beugét tuha. Itanyoe kan agam ngon agam meukawen. Nyan kaum gay kheun lé nyoe. Gay pu gay. Oh, pokoknya kaum nyan nyang meukawen agam ngon agam. Oh, teubayang di lom meusti agam ngon agam, teuh meusapat. Puta keuneuk peugét malam, peugét geu cangkôi. Meunyoe seumpat meukawen inong ngon inong, gura lom keujadian. Boh inong ngon inong neumeukawen, duek sabe-sabe inong di dalam rumoh puta peugét keu mita gutée ujong. Hana buet sapeue ujong, ramah-ramah pliek buet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati." Allahumma barik lana fi syahri Rajab wa syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Amma ba'du, pujoe beserta syukur Sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman. Nyoe keuh nikmat iman nyoe nyang sabe tameudoá, tameulakée bak Allah. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam iman. Wa amitna bil iman. Neupeumaté kamoe, ya Allah, beungon iman nyan cit. Wa akhrijna minad dunya ma'al iman. Neupeuteubiet kamoe lam donya nyoe, ya Allah, beusajan iman, bék tinggai iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman. Neupeusapat kamoe teuh uroe akhirat, ya Allah, beungon iman. Di hujong doa, "Wa adkhilnal jannata ma'al iman." Neupeulôb kamoe, ya Allah, lam syeuruga Droeneuh ngon iman. Meunyoe meunan, iman nyoe dari phon dunia sampai troh akhirat. Maka pendapat ulama-ulama adalah nikmat yang paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi ternyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang seuring tuwoe geutanyoe hana roh teuingat teukeunong. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad, Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Tanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, hana tanyoe. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe bak patéh nyoe keu geuboh nan iman. Nyan. Kareuna ka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, itulah dinamakan nikmat iman. Teududoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu geubri lé Allah. Maka malam nyoe nyang hadir keunoe, nyang na-na umu, nyang hana umu hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka na nyang tatanyong singoh na neujak bak dakwah beuklam, ureuëng gampông Tualang tatanyong na geujak, na neujak, geujaweueb hana lôn jak. Pakon? Dua boh jawaban. Hana seuhat nyang peurtama. Nyang sidroe teuk tatanyong seuhat, seuhat geujaweueb, man pakon hana neujak, hana keuseumpatan. Meunyoe meunan keuseuhatan dan keuseumpatan, maka hadir geutanyoe bak teumpat nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat, yaitu kepada pimpinan dayah geutanyoe beserta seluruh keluarga, juga kepada gurée-gurée yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desanya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, juga yang mulia dan yang terhormat Imum Syik Masjid geutanyoe beserta imam rawatibnya, meunan cit yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông geutanyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, ilôn tuan aléh meumumang malam nyoe. Lôn jak sang peurasaan jauh that-that, rupanya u gampông droe lôn rhot u Tualang. Ilôn pih Tualang na tuléh, Pak. Oh, hana. Teuma ilôn masa nyoe hana that teukeujot kareuna ipeugah nyoe Tualang meuseujid, adak meutualang cut ka bak thot lom ilôn. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe tapeugét dakwah dalam rangka taperingati Isra dan Mi'raj. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe, Maulud tanyoe taperingati, Maulud baleueng Maulud nyoe ka Isra dan Mi'raj lom, alheuh nyan ukeue eunteuk nisfu Sya'ban, na Muharram dan sebagainya. Pakon geutanyoe taperingati Maulid? Nyoe taulang beu. Taperingati Maulid bahwa geutanyoe tapeucaya Nabi lahé. Tapeucaya keu lahé Nabi. Ureuëng nyang han peucaya keu Maulud, berarti han patéh lahé Nabi. Ban han patéh lahé Nabi Teungku, kaphé geuh hana geupatéh keu Nabi. Rukun iman geutanyoe nyang peurtama, amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Amantu bir rasul wa bima qala rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Nabi. Allah han geutueng iman keu Allah mantong meunyoe hana iman keu Nabi. Ya, meunan. Beuna dua macam iman tanyoe nyan. Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh Maulud kaphé. Hai keu lahé Nabi hai patéh kaphé ureuëng. Ka saboh. Meunyoe meunan Maulud hana mayang-mayang. Nyoe malam nyoe itamong lam Isra dan Mi'raj. Isra Mi'raj nyoe pih hana mayang-mayang. Pakon? Na ayat nyang geubaca lé qari bunoe. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Han patéh Quran, han patéh Tuhan, han patéh Tuhan kaphé. Ureuëng han patéh Quran kaphé nggu. Quran nyan hana musti beutaingkar ban saboh Quran han tapatéh barô rhot keu kaphé, hana musti meunan. Hana saboh Quran, sikhan ayat mantong han tapatéh kaphé. Hana musti beusikhan ayat lom, saboh huruf Al-Quran nyan han tapatéh kaphé. Meusti contoh alif lam mim. Nyoe ulama berselisih pendapat tentang makna alif lam mim. Na nyang berpendapat alif lam mim nyan makna jih alif itu Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Berarti Allah, Jibril dan Muhammad. Ya kan? Na ureuëng meunan. Tapi makna-makna nyang muktamad droe nyang kuat, wallahu a'lam bissawab. Allah a'lam bimuradihi. Allah nyang leubeh teupeue deungon maksud alif lam mim. Jadi dalam Al-Quran nyan na huruf-huruf potong Tuhan, huruf singkat. Alif lam mim, alif lam ra, alif lam sad, ya kan? Nun, ya betul kan? Ha mim. Nyan huruf singkat Tuhan, hana soe boh makna lom nunggu. Jadi dak tanyoe na cit huruf singkat. Tanyoe kan na jameun huruf-huruf singkat. Sehingga uroe nyoe tateumeung makna nyan. Uroe jih jameun hana tateumeung makna nyan. Meusti lagée ureuëng tuha geukheun bak aneuëk miet, aneuëk manyak hana deungoe tut. Ha, nyoe tut nyoe kan lhée boh huruf T U T, tut. Kuta tut nyan. Ha, nyan ci neueu bak Google, ibeuet jaroe Google hana itu'oh tut. Ha. Rupanya uroe nyoe ban takaji teuk puta tut nyan. T U T, tut. T yang pertama tutoe, U ureuëng, T tuha. Rupanya tut tutoe ureuëng tuha. Maka bahasa nyoe sering geukheun bak aneuëk miet, aneuëk manyak hana deungoe tut, artinya aneuëk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Ka jeuet na woe, paling kureueng kan teupeue tut Meulayu. Ka? Bi beudôh su monitor nyan, bèk teuk jeuet kulah. Sang maté su monitor keunoe. Laén ka gèt. Ka? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, na huruf singkat Allah. Adak tanyoe rawét nyoe kan na bahasa singkat kan? Ha, adak ituléh meusti assalamualaikum ASS. Ha, alaikumsalam ALM. Ha, alaikumsalam meusti kan. Itanyong kamu makesmu apa? Mikesmu apa? Itanyoe hék ka teumiki puta makes. Rupanya makanan kesukaan. Mikes, minuman kesukaan. Ya kan? Ya kan? Aléh tikus lam dudoe, tidur kesukaan. Ya, pokok jih na bahasa singkat. Meunyoe meunan Teungku, meusti alif lam mim, alif lam mim. Tapi na alif nyan saboh. Alif tapi na. Bèk na alif, beungèh teuh keu alif nyan. Kafé teuh Teungku. Kafé teuh. Beungèh teuh keu Quran. Keu saboh alif nyan beungèh teuh kafé. Nyan ban Quran rupanya Teungku. Jadi subhanallazi asra nyan, maha suci Allah yang telah memperjalankan. Meunyoe ureueng beungèh geuka keu Isra Mi'raj, beungèh keu ayat nyan, beungèh keu ayat nyan kafé. Ya, meunan. Di Jakarta Teungku pernah terjadi Ahok. Na teuingat na? Keu Ahok. Ha, Ahok watèe ban-ban diék Jokowi, Ahok watèe nyan gubernur di Jakarta. Ahok karena melecehkan saboh ayat, saboh ayat dilecehkan lé Ahok, surat Al-Maidah. Goyang Jakarta Teungku. Goyang Jakarta. Beudôh ureueng meujuta ureueng watèe nyan. Sampai dari Aceh jak keudéh Jakarta, demo besar-besaran. Bèk salah lôn peue 212 watèe nyan. Demo besar-besaran, Ahok diminta mundur dari gubernur dan Ahok kon mundur mantong. Ituntut masuk na Habib Rizieq watèe nyan, tuntut Ahok beulôb lam penjara. Ahok lam penjara ilôb gara-gara melecehkan saboh ayat surat Al-Maidah. Nyan beungèh keu ayat Quran. Meusti lôn tanyong, di Tualang nyoe na ureueng nyang beungèh keu ayat Quran? Hana, hana. Hana, hana, alhamdulillah. Lôn kheun ayat saboh. Tiep nyoe kon tapeuék Quran. Ha, ci neueu beuh. Ék na pendukung Ahok inoe Tualang. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فانكحوا kheun Tuhan, meunikah olehmu, geuyue meukawen bak kamoe agam. Keupeue geuyue meukawen? Bèk meuzina. Ya, hikmah, hikmah meukawen bèk meuzina. Geupeugöt huköm jual beuli bèk teujadi riba. Geupeugöt huköm kisas supaya jangan pembunuhan berkesinambungan. Geupeugöt huköm ceumeucue koh jaroe supaya ureueng bèk ceumeucue ngon aman harta. Di hikmah le teuh geupeugöt Tuhan, mandum na manfaat. Geuyue meunikah Tuhan, geuyue meukawen bèk meuzina. فانكحوا kheun Tuhan, bak soe geuyue, bak kamoe agam. ما طاب لكم, barang nyang gata tuntut, من النساء, daripada ureueng inong. Kamoe ureueng agam ngon ureueng inong geuyue meukawen. Bèk meukawen agam ngon agam. Karena pernah terjadi di masa Nabi Lut. Di masa Nabi Lut, agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Lut, Lut nyan lewat, lewat. Lewat arti lewat, teuh meureumpok ureueng inong hana galak keu ureueng inong, lewat meureumpok ureueng agam nyang ngon sabe-sabe agam nyang mubuet. Ya inong meusabe-sabe inong. Kan aneh Teungku. Meusti tajameun nyoe taduek taseumike kiban cara meusti agam ngon agam meukawen. Allah Taala geupeugah kamoe agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi kreueh ngon leumbut teuh meureumpok Teungku mangat. Neueu contoh ulèe tanyoe kreueh, peugah bantai beuleumiek Teungku, teuh keunong sab leumiek bantai teungeut, kaso leumbut Teungku, teungeut teuh. Cicok ulèe tanyoe nyang kreueh sadeue bak tembok, nyang simalam beungoh han teungeut teuh. Sabe-sabe kreueh. Meunyoe meunan Allah Taala geupeugah sifeuet manusia lagèe nyan, kamoe agam kreueh, droeneuh ureueng inong leumbut. Keu tanda ureueng inong leumbut Teungku, taiklik aneuk miet. Ua, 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 iklik aneuk miet, geucok lé ureueng inong sab, "Aneuk mamak, aneuk mamak." Buaga geucom pruah priah, teuh ta-eu sangkôp jra aneuk miet, tapi meukhab seungab aneuk miet. Pakon? Ureueng inong leumbut. Geucok geupoh lé ureueng inong, pak geupeuduek. Tapi aneuk miet seungab ikalon. Cicok aneuk miet teungoh iklik jok bak kamoe agam Teungku. Meusigoe ngon cirit ipo. Ulôn ban tawoe tajak pangkas ôk Teungku, misé di lagèe peureudèe trieng. Teuh keunong brang kri klik aneuk miet. Ha, pulom kamoe nyang panyang-panyang janggot bacut kan. Ingat na miapo peureudée triang ka rhot watée. Ha, meunan. Rupanya geupeugah meunan Tuhan. Ci teuk meukawen agam-agam kreueh sabe kreueh. Meusti tabayang teuk, meusti di gampông Tualang nyoe meukawen agam-agam. Nyang sidroe tukang tarék RBT, meukawen ngon tukang EU. Karena sabe-sabe susah geuh meukawen teuk sabe-sabe agam. Kiban keujadian di rumoh tangga, ci neuseumiké that. Ya kan? Watée geuwoe sidroe nyang agam geukheun lé sidroe teuk nyang EU hai geutadeuek adeuh, ka tagun bu ju siat. Geukheun bak nyang tarék RBT. Geuseuôt lé nyang tarék RBT, ka tagun nikah. Kée kok hék tarék RBT, uroe nyoe teusét lé bo ku. Seuôt lé nyang tukang EU, ikée pih lé bo ku teusét cit. Cong bak u kuék, kah tagun, kah tagun mupake teungku. Meunyoe seumpat meulhö dua han glah teungku. Agam ngon agam mupake teungku. Tajak bak Teungku Imum, han geujeuet peubla Teungku Imum. Tapi meunyoe bak ureueng inong, sab ngon inong tamupake, ban tamupake bak Teungku Imum geukheun atawa bak Pak Geuchik, seuôt Pak Geuchik tampa keuneuk gadôh tamupake. Di inong seungab. Lakoe geusagai, "Bèk ka hok-hok," kheun Geuchik, "Kulapor keu bak peulisi enteuk." Seungab, ya ka seungab ka lah. Tapi ci agam, agam ngon agam ku. Mupake jak Pak Geuchik. Tumbang geurubang, geurubung, geurubang, geurubung. Jak peuglah, jak peudamé Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua rak jeunlai top u luwa ku. Bandua agam. Hana soe magun sampoe 2 buleuen nyoe ku. Kah magun, kah magun. Meunyoe takheun kah inong, oh, bèk ka pih inong kèe, kèe pih agam tu. Ya, tapi meunyoe lé inong, kah inong, tukang magun. Seungab ureueng inong. Ya, hikmah beugét tuha. Itanyoe kan agam ngon agam meukawen. Nyan kaum gay kheun lé nyoe, eh? Gay pu gay. Oh, pokok nyan kaum nyan nyang meukawen agam ngon agam. Oh, teubayang di lom meusti agam ngon agam, tem meusapat. Peue ta keuneuk peugét malam, peugét geu cangkôi. Meunyoe seumpat meukawen inong ngon inong, gura lom keujadian. Boh inong ngon inong neumeukawen, duek sabe-sabe inong di dalam rumoh, peue ta peugét, ka mita gutée ujong. Hana buet sapeue ujong, ramah-ramah pliek buet. Ya, maka Allah geupeurunoe, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Meukawen lé gata daripada ureueng inong, masna kheun Tuhan. Ah, ka, ci lôn ulang ayat tanyoe lom. Nyoe ka karu gara-gara aneuk miet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Geuyue meukawen bak ureueng inong masna, bak kamoe agam dua geuyue meukawen. Sulasa, tiga, ruba, peuet, peuet boh jeuet meukawen. Ya, geuyue meukawen peuet lé Allah Taala, trok peuet boh meunyoe mampu, peuet boh geuyue meukawen. Ya, meunyoe bahasa Cina, ji sam su. Pakon geuyue meukawen peuet, ci neukalon uroe nyoe soe sang-sang meunyoe jameun nyoe teutab pike, hai mi meutuah beutôi that lagée ayat Quran. Ci beutôi ayat Quran kiban kon. Meusti sidroe ureueng agam peuet boh geumeukawen, nyoe meusti droeneuh muka bék krot keunoe tulông. Ka, sidroe ureueng agam geumeukawen peuet. Di Aceh nyoe padum juta jiwa ureueng. Saboh Aceh padum juta jiwa na? Na 5 juta. 5 juta droe na ureueng Aceh, uroe jih watée tsunami di nan. Watée di tsunami, le tsunami jinoe lé kana di nan, meusti tapeugah. 5 juta droe, 5 juta droe ureueng Aceh. Takoh keu aneuk miet 1 juta. 1 juta keu aneuk miet. Ha, 6 juta jeuet takheun masyarakat Aceh, 6 juta, koh aneuk miet 1 juta. Berarti tinggai 5 juta. 5 juta nyoe geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk. Meusti 5 juta na ureueng agam teungku geumeukawen peuet. Nyoe contoh ilée, bék-bék krot muka ilée. Ha. Sidroe ureueng agam geumeukawen peuet, sidroe ureueng agam peuet boh peurumoh, 10 droe ureueng agam, 40 droe ureueng inong. 100 droe ureueng agam, 400 droe ureueng inong. Meunyoe 1 juta droe ureueng agam, 4 juta droe ureueng inong, ka abéh. Ka abéh mantong Aceh. Hana payah ureueng inong nyoe jeuet keu peumbantu jak u Malaysia. Hana payah ureueng inong nyoe plueng u luwa nanggroe 4 juta droe. Nyoe bék tapeugah jih ilée. Ureueng kaya-kaya, meusti peujabat-peujabat, bupati di Aceh nyoe, ban saboh Aceh, padum droe na bupati. Na bupati 100 droe? Na, meusti bupati meukawen peuet teungku. 100 droe bupati, 400 droe, peuet boh peurumoh. 400 droe ureueng inong ka jeuet keu peurumoh. Ka seulamat ureueng inong jeuet keu peurumoh bupati. Aleuh nyan, i miyueb nyan wali kota, padum droe na wali kota, na wali kota 100 droe bansaboh Aceh. Berarti 100 kali 4, 400 droe ureueng inong jeuet keu peurumoh wali kota. I miyueb nyan lom laju pejabat-pejabat, camat, i peucamat lhèe boh geumeukawen. Aleuh nyan pimpinan-pimpinan dayah, wali-wali tanyoe ka wali. Wali-wali pimpinan-pimpinan dayah, meunyoe na ulama di Aceh nyoe 100 droe, 400 droe ureueng inong ka jeuet keu peurumoh ulama. Aleuh nyan di miyueb nyan pimpinan-pimpinan dayah nyan meunyoe ulama ilèe tapeugah, meusti reutak Abu Paya Pasi na 100 droe lam saboh Aceh, 400 droe jeuet keu peurumoh ulama. Aleuh nyan pimpinan-pimpinan dayah tapiléh bansaboh Aceh. Na pimpinan dayah nyoe meu-500 droe, 5 kali 4, geutacai ka seulamat ureueng. Aleuh nyan u miyueb nyan lom, Abu Imum Syik, bèk tapeugah peuet, kareuna ka tuha bacut, karat lé lhèe. 100 droe Abu Imum Syik, berarti 100 kali 3, 300 droe ureueng inong ka jeuet keu peurumoh Abu Imum Syik masjid. Pak Geuchik, ho Pak Geuchik? Pak Geuchik dua meusti. Kôb jai Geuchik, jadi le that membantu. Ya, jadi rupanya kôb le seulamat ureueng ya meunan. Maka Tuhan geupeugah teuk geuyue meunikah peuet boh bak kamoe agam. Meusti lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong nyang duek ateueh balè nyan. Droeneuh lakoe neuh meukawen dua na beungèh neuh? An pendukung Ahok rupanya. Neuh ka beungèh cit, beungèh keu ayat Quran. Padahai ayat Quran bunoe lôn kheun. Bunoe keu Ahok teuh beungèh ayat Quran, beungèh teuh. Rupanya teutakheun keu peurumoh meukawen dua, lakoe meukawen dua ayat Quran, beungèh cit. Ya. Rupanya tanyoe han tatueng cit ayat Quran. Rupanya tanyoe le sulet. Ulama kan tapeugah sayang ulama. Teuntèe lé ureueng sayang ulama, sayang, bit sayang, bit. Rupanya teududoe Teungku kon. Tusôb ureueng nyan di Jeunieb pernah geuék bupati Teungku. Ya kan? Teuntèe nyang geutusôb sayang, sayang. Rupanya ban geuék bupati laén jak bagi ju pèng 100 ribèe sapo, tinggai tusôb inan bak dayah keudroe. Ya, ban akai ureueng Aceh rupanya. Teungku sayang bak babah kon sayang bak até. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak sot keu cerita bunoe, Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Jadi keu tanda-tanda iman ku. Tanda ureueng meuiman geupeugah lé Nabi, saban lagèe eungkôt lam ie. Eungkôt lam ie Teungku nyang pertama eungkôt berprinsip. Aci neueu eungkôt surèe, eungkôt surèe, pat lahé eungkôt surèe? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin nirôn. Eungkôt surèe lahé lam ie masén, lam laôt. Mulai manyak sampoe tuha eungkôt surèe nyan lam ie masén. Ipajoh ie masén, ijép ie masén, rayeuk lam ie masén. Tapi eungkôt nyan watèe takawé tapeuteungoh u darat, payah boh sira keulayi ka ya. Ha, ni nam meumasén di eungkôt. Lam ie masén udép han masén di eungkôt nyan. Nyan punya prinsip dalam hidup. Jadi tanyoe beulagèe nyan udép. Tinggai lam maksiet beurangkapeue jeuet, tanyoe teutap berprinsip. Ya, i gob laén ka meunoe, i gob laén ka meudeh, i gob nyoe peubuet tanyoe. Ban ta-eu nyan na göt, tanyoe teutap berprinsip ata droe teuh. Itu prinsip orang beriman. Alheuh nyan Teungku eungkôt nyang na lam ie, tacok eungkôt lam ie nyan tapeuteungoh u darat. Teutroh u darat ie meulawan-lawan eungkôt nyan. Watèe ka hék meulawan-lawan, tacok eungkôt nyan tatiek lam ie lom. Susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Kareuna ie nyoe teumpat eungkôt. Meunyoe meunan Teungku, tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Eungkôt asai trok lam ie seunang. Tacok keubeue saboh di tualang nyoe Teungku, taba bak binéh kubang. Hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang. Hana payah takheun, pakon ilôb keudroe, kareuna kubang nyan teumpat keubeue. Nyang han item lôb Teungku leumo. Tacok leumo tahu lam kubang, maté leumo-leumo han itamong keunan, kon teumpat. Meunyoe meunan Teungku na teumpat droe maséng-maséng. Bui pat teumpat? Lam uteuen. Meunyoe meunan bui lam uteuen teumpat droe. Ureueng meuiman ngon ureueng maksiet Teungku na teumpat droe maséng-maséng nyang hana iman. Tanyoe nyang na iman pat teumpat? Dayah. Pakon bak dayah teumpat ureueng meuiman? Hinan phon tameurunoe rukon iman. Hinan tameurunoe nyang jeuet keu binasa iman. Hinan tameurunoe nyang teumpat untuk sempurna iman, untuk menyelamatkan iman. Maka ureueng nyang meuiman tabakat jak u dayah, hana susah Teungku. Cit teumpat droe. Ureuëng meuiman tapakat jak u meuseujid, cit galak that. Meukrek su mic, krok su mic. Allahu Akbar, geuseumpom peue nyang na, brum, geuplueng keudeh meuseujid. Di Arab mi kan, di Arab. Meunan su Allahu, itôb keudeh geureubang-geureubang, ku na nyang hana iteumeung tôb, itarek ija, icok kayèe, ipeuduek ju inan, iplueng ju keudeh. Nyan tajak mubloe teuk. Si tajak, tajak mubloe. Hana yum péng tanyoe. 1 miliar péng tanyoe taba tatiek ikeue jih, itunyok masjid, masjid itunyok. Hana lé, ibeuet jaroe awak Arab. Nyan ban ku, asai isu azan, iplueng meuseujid, itinggai keudeh. Nyan ban awak nyan. Awak tanyoe beda ku. Lam meuseujid teungoh azan, gobnyan lam meuseujid tacukeh na rukok bak bungkôh geuwoe u rumoh geujak cok. I gob i rumoh, ikeubah rumoh, i gob i keudè, ikeubah keudè, iplueng u meuseujid. I tanyoe kon takeubah meuseujid, taplueng u keudè, tagisa peunteng that ata rukok lé saboh bungkôh. Nyan ban umpa nyan ku. Meunyoe meunan ureuëng meuiman pakat u meuseujid hana susah. Ureuëng meuiman pakat bak zikir hana susah. Ureuëng meuiman, na, lagèe droeneuh malam nyoe, ujeuen luar biasa nungku. Ilôn mulai gampông lôn hana deuh jalan ujeuen. Ukôb teuga mulai Jumat bunoe jitoh ujeuen sabe-sabe karab hana lôn jak bunoe. Kutroh keunoe ujeuen. Tapi teunyata droeneuh lam ié ujeuen nyoe neujak bak teumpat dakwah. Nyan tanda ureuëng meuiman. Meunyoe meunan ureuëng meuiman na teumpat droe. Tamupakat teuk inoe di gampông Tualang nyoe. Tamupakat sigoe teungku tagunci ubena pintoe pageue teungku, tagunci rumoh-rumoh, talét bui saboh. Talét bui ramé-ramé teungku tapeulôp bui lam meuseujid. Ék ilôp? Ék ilôp? Pakon han ilôp? Karena meuseujid kon teumpat bui. Nyan sagai jawaban. Meunyoe meunan meuseujid kon teumpat bui, nyang keujeuet ureuëng nyang hana meuiman tapeulôp lam meuseujid, saban ngon tapeulôp bui. Saban ngon tapeulôp bui. Hék tapagab, rumoh i sampéng meuseujid, corong mic u ateueh rumoh gobnyan ku. Allahu Akbar, geutat raya su mic ku, teungoh krong, krong, krong. Nyan meunyoe tamat bak jaroe tahu tapeulôp lam meuseujid, seutrok. Kan teumpat jih gobnyan. Aci neueu ka le keujadian buleuen puasa nyoe, ateueh buleuen puasa. I meuseujid bak tanyoe di Aceh puta nyang hana ié di meuseujid. Leungkap, kupi na, teh na, mandret na. Ai lheueh nyan, susu na ureuëng ba. Nyan i meuseujid ciriek peunoh ban tapeukeunong simalam 10 droe, 10 boh ciriek meususon ku. Kueh leungkap barang, pirgor na. Pisgor, pisang goreng. Ha, nyang gor pir, goreng pisang. Ha, boh meulaka na, boh rom-rom na. Ha, timphan pih na, leumet pih na. Lheueh nyan macam dum inan, dumpeue ba keunan. Tapi nyang model han tem jak u meuseujid teungku teutap nyan, nyan geupreh lheueh seumayang ideh, pruek lheueh seumayang sallallahu ala, bruh geuteubiet bak keudè geujak. Boh kupi saboh. Ha. Geukheun lam bak ureuëng meukat, "Tikhan dong beuh." Bèk le that tikhan mantong habéh. Meunan. Teuduek-duek inan ngon kupi tikhan. Pat di meuseujid saboh ciri, 10 boh ciri angku. Peue nyang hawa geunan, tapi bak nyang bayeue nyan lom galak geuh. Nyang watèe geuduek nyan lheueh habéh geujieb nyang ka tikhan malam nyan. Geukheun lam bak ureuëng meukat, "Tuléh bak ata baroe." Bak tuléh bak ata baroe lom. Geutem meuhutang neukalon. Pat nyang gratis dumpeue han ék geuh. Ya kan? Ya, meunan ku. Maka, masya Allah. Nyan keuh tanda-tanda ureuëng meuiman. Watèe meuceukat that nyoe lôn kheun bui, na meuhi beungèh. Hana. Nyan hana tatu'oh peugah. Meusti dub nan takheun hai tem beungèh nyan hana tatu'oh kheun lé pih. Meusti beungèh teuh. Hana brat seubeunarnya, watèe takheun bui hana brat. Pakon hana brat? Seubeunarnya leubeh parah tanyoe manusia daripada bui. Leubeh parah. Kon mandum, tapi kan seubahagian leubeh parah manusia ngon bui. Sabab neupeugah lé Allah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupunoh kheun Tuhan. Nyan punoh nuraka nyan daripada jin dan manusia. Jin ngon manusia geupeulôp lam nuraka Tuhan. Manusia-manusia nyang teuh, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureuëng nyang ka lheueh geubri até Tuhan, hana ipakèk até nyan, hana iseumiké bak agama. Geubri mata la yubsiruna biha, han item kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, han item deungoe. Nyan meunyoe ka leungkap lagèe nyan, geubri até, geubri punyueng, geubri mata, hana pat pakèk, Allah bak ujong ayat geukheun, "Ulaika kal an'am." Nyan awaknyan lagèe binatang kheun Tuhan. Awaknyan lagèe, boh meusti takheun bui, nyoe binatang bui. Saban ngon Tuhan kheun. Ya. Geutamah Tuhan, "Bal hum adhal," akan tapi leubeh paléh bahasa nyoe, leubeh sesat mereka daripada, leubeh paléh awaknyan bak bui kheun Tuhan. Ya, teuma bahasa watée geukheun meudeh tantang hana gata. Meunyoe bahasa Aceh lagée nyan, leubeh paléh jih nyang na até, na mata, na punyueng hai pakèk, leubeh paléh jih daripada bui kheun Tuhan. Ci neueu contoh mi eu, nyoe soe paléh bui ngon ureuëng. Aneuk geutanyoe na, keubeutulan na aneuk miet saboh teungku ka SMA jak sikula atau SMP teungku. Bak simalam ayah jaga poh 4 malam atau siteungoh 4 jaga ayah. Geudeungoe teuk lam kama aneuk geuting, cit, tret, trit, tret, trit, tret, tret, su puta su. Geutulak pintoe bacut-bacut, geubuka pintoe, geujeungeuk, rupanya HP bak jaroe, teungoh meu'en chip. Meu'en chip. Geujeungeuk lé yah chip, geupeudeb lampu meugeuteumeuna teuk yah meukuboh ya bah lagée rinto ya bah yah. Geukheun keu aneuk, "Kureueng aja kah, bah dakwah hana pre malam," geupeugah lé teungku, "Ubena teungku nyan," geupeugah, "mantong nyan buet keuh, rupanya ka lakée péng bak lôn, kumita péng uroe malam kujok keu kah, rupanya nyan ka meu'en, kureueng aja kah, mantong ka meu'en chip, kubloe HP keuh pike ngat mangat ngat ka jimot ka jak beuet ka jak sikula, rupanya ka meu'en chip lagée bui kah," lagée bui geukheun keu aneuk. Nyan neukalon. Aci mi bayangkan bak geukheun lagée bui kah ubé raya geumeusu. Meusti teukeudi likot rumoh gobnyan na bui, kiban peurasaan bui. Ya kan? Andai kata jeuet ipeugah haba iseuôt lé bui ramé-ramé, "Oh, kamoe hantom meu'en chip, kamoe meu-HP hana." Ya kan? Ha. Ikheun lé bui laén, "Ka bloe minyeuk bensin ngat tateuk rumoh keudeh ma geuh. Gak aneuk gobnyan meu'en chip ya tudoh tanyoe." Ha. Gadôh céléng di meuseujid, Teungku, di meuseujid gadôh céléng. Rupanya na CCTV lawét nyoe. Kalon-kalon bak CCTV, meuteumeung teuk, rupanya tông céléng u likot kulah iboh, Teungku. Péng hana lé dalam. Ya teuta teuk meureumpok sigam nyang cue céléng. Cok bak meulasah. Teutrok meulasah Teungku, mi beudôh aneuk miet muda, mi tumbok di sigoe-goe sapo, itampa lé bam lé, itampa icutiet lé pam lé sipak. Sirai sipak-sipak nyan ikheun lam kawan, "Agée asée kah, céléng meulasah ka cu." Nyan agée haba nyan cit, meunyoe na asée yub meulasah kiban peurasaan asée. Itu lé asée, "Oh, bék tudoh-tudoh kamoe cu céléng, kée meusilop gob mantong kucu," kan? Ha, di ubeungée cit asée. Meunyoe meunan leubeh parah geutanyoe manusia daripada binatang. Nyang keujeuet watée lôn kheun bui bunoe Teungku, hana that parah rupanya, na nyang parah lom. Hadirin yang dimuliakan Allah, bercerita saat nyoe tentang iman. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng watée Isra dan Mi'raj dua macam kejadian. Na ureuëng watée lheueh geudeungoe Isra dan Mi'raj meutamah iman, na ureuëng watée lheueh geudeungoe Isra Mi'raj geubalek lom tamong kafé keulai. Meunyoe meunan teujadi Isra dan Mi'raj lam buleuen Rajab nyoe. Peue keulebihan buleuen Rajab? Nyoe lôn peugah buleuen Rajab, ilée nanti tapeugah keu Isra dan Mi'raj. Rajab nyoe ra jim ba. Le ureuëng-ureuëng ladôm meunoe kheun ra, Rajab kheun. Nyoe buleuen Rajab, kon ra Teungku, ra. Rajab, ra jim ba, ra rahmatullah, jim jurmul abdi, ba bi'run kebaikan. Jurmul abdi dosa seorang hamba. Jadi rahmatullah itu, ra rahmatullah geuplè rahmat, jim jurmul abdi artinya dosa seorang hamba. Nyoe buleuen, nyoe buleuen geupeuamphon dosa. Rajab, Syakban, Ramadan, lhèe boh buleuen nyoe meuatô geupeugah lé Allah. Peureuséh lagèe tanyoe tajak bak kota, watèe tajak u kota, na simpang lhèe atawa simpang peuet. Ipeuduek teuk lampu Teungku, ipeuduek lampu, puta lampu nyan, na lampu ijo, na lampu kuneng, na lampu mirah. Apa artinya lampu ijo? Silakan jalan, tapi dengan bahasa hati-hati. Plak hu lampu kuneng, lebih hati-hati. Plak lampu merah, berhenti. Tanyoe lagèe nyan. Rajab nyoe, nyoe teungoh lampu ijo Teungku, nyoe harus hati-hati, bèk ôk teuk sagai nyoe. Ha, plak itamong Syakban Teungku, ka beuleubeh hati-hati. Plak Ramadan, puta berhenti. Berhenti makan. Berhenti minum. Berhenti melatih diri. Lam Ramadan nyoe geulatih tanyoe. Puta geulatih tanyoe Teungku. Ci neukalon. Watèe Ramadan bu droe teuh, makanan ata droe teuh. Nyan, ti lagèe nyoe tabloe boh salak, boh limo ata droe teuh, dumpu ata droe Teungku. Tapi watèe uroe hanjeuet pajoh. Kan beusaba teuh kan? Ata-ata droe teuh, ata-ata haleue na dikeue, tapi hanjeuet Hanjeuet pajoh, beusaba. Persis lagée ujian lôn malam nyoe, neuk geupeuduek boh limo, boh salak, kok cukôp lagak-lagak. Kiban cara taneuk pajoh. Teungoh tapidato. Taneuk pajoh, hawa-hawa, teungoh tapajoh nyan, keu payah tapri pidato ilée. Keu meutaeu, teumantang ka keu jeuet nyoe droe ku. Beusaba. Ha, adak meusangkira habéh dakwah eunteuk talakée plastik. Doka, meunyoe meunan, peue arti dum ata haleue, ata droe teuh, hanjeuet pajoh galom troh watée peurumoh-peurumoh droe teuh haleue lom, hanjeuet cit lam Ramadhan, meunyoe galom troh, dum ata haleue tasaba, meunyoe meunan leubeh-leubeh lom ata hareuem. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng ék geusaba bak nyang haleue, bak nyang hareuem leubeh lom ék geusaba. Nyan, kalon bék tapike meunoe, "Alah, ilôn ata droe, kudumpu ata droe, kumita keudroe, kudumpu, peue urusan kah?" Hanjeuet ku, galom troh watée, na watée droe. Meunyoe meunan ku, keupeue geutanyoe buleuen Rajab nyoe? Keistimewaan buleuen Ramadhan, nyoe le keistimewaan ku. Buleuen di antara ukeue nyoe lé, teuk Rajab taulang, teuk taulang, nyoe lôn peugah ukeue lé, nyoe trend, maju-maju mundur dakwah lé. Ka? Keulebihan buleuen Syakban nyang na dikeue nyoe, nyoe Syakban. Ha, nanti tapeugah Isra Mi'raj. Dalam kitab An-Nawadir, dalam kitab An-Nawadir geuceuritakan bak saboh malam nyoe keulebihan buleuen Syakban. Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Watée geuteubiet Nabi Isa teungoh malam, seupôt that-that, Teungku, seupôt that. Karena watée nyan senter golom na, listrik golom na. Ha, meusti tanyoe rawét nyoe hana susah demi, pluek maté listrik, ya kan? Ban tajak na senter tanyoe, pulông kamoe agam nyang sira meujak, ha, bak keh na senter. Bak HP na senter. Senter droe teuh saboh. Hai musoh jih senter ulée nyan, nyang lat-lat bak ulée nyan. Senter cas nyan. Bék ho laén deungon. Ha, na senter. Nabi Isa hana senter seupôt. Geujak lam seupôt buta Nabi Isa. Teungoh neujak-jak lam seupôt buta nyan neukalon teuk di ateueh bukét na cahaya. Cahaya putéh meujeureulah cukôp lagak nyang ubé kulah nyan raya. Putéh bulat meunan. Neubeudoh Nabi Isa neuék ateueh nyan, ateueh bukét nyan. Neuék Nabi Isa neujak, neujak peuratikan buta lé cahaya nyan. Rupanya watée ka toe cahaya bulat nyan batée, batée raya sineuk. Watée neukalon ateueh batée nyan neupeurati lé Nabi Isa, maken neupeurati, maken meubeuneut-beuneut lagak laju-laju, tari laju-laju. Teungoh neukalon-kalon nyan Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Takjub, ya Allah, hireuen that, ya Allah, hantom lôn kalon, ya Allah, dubnoe batée lagak that, meucahaya, meubeuneut-beuneut putéh, seumaken maken takalon, maken meulagak laju-laju, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hayeue lom?" "Oh, peureulée, ya Allah." "Meunyoe peureulée, ci kalon beupah ateueh batée nyan." Geukalon di Nabi Isa, watée neukalon, bup beukah dua, teuplah dua batée nyan timang bak teungoh teuplah. Watée teuplah dua teungku, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Ureuëng teudong na tungkat bak jaroe geuh, boh anggor bak jaroe wie. Nyan, na teujalok di lam batée na ureuëng. Nyang keujeuet droeneuh watée hana buet uroe neucok parang-parang neuplah batée-batée. Rupanya ureuëng nyan geubi saleuem lé Nabi Isa, watée geubi saleuem, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Tungkat bak jaroe geuh. Ha, meunan boh anggor bak jaroe wie. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ha, ma ta'mal hunak?" Peue tapeugét droeneuh inan? Geutanyong bak ureuëng nyan. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue tapajoh droeneuh lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat lôn mat nyoe, Allah geupeuteubiet makanan sabe. Tieb uroe Allah geutuka-tuka geuteubiet makanan, uroe nyoe boh anggor makanan lôn. Siat teuk malam teuk geutuka laén, lusa geubi laén, peue nyang hawa lôn geubi lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue taneujép? "Nyoe bak tungkat nyoe iteubiet ié, peue nyang hawa lôn ié geupeuteubiet lé Allah." Meunyoe basa tanyoe kupi na inoe, susu na inoe, espresso na inoe, sanger, leungkap barang. Oh, geutanyong lom lé Nabi Isa, Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam droeneuh lam aneuk batée?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt lam batée nyoe. Watée uroe cahya mata uroe ilôb lam batée nyoe peungeuh." Rupanya Teungku cahya teumbôs lam aneuk batée. Nyang keujeuet uroe nyan watée sibok-sibok bloe incin Teungku, asai ureuëng meukat incin nyan lôn kalon mandum na sente sajan. Asai jih kacok batée sincin ka peuduek meunoe. Kalon meunyoe tumboh, oh ya, inoe lagak, inoe lagak, ya kan? Ya, ni kalon rupanya cahya teumbôs lam aneuk batée. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée, rezeki geutanggong lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini neupeugah lé Allah, kecuali rezeki ka geutanggong lé Allah. Tanyoe rezeki na dua macam. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tausaha. Tapi rezeki nyang ka geutanggong lé Allah nyan na nyang hana payah usaha. Droeneuh na aneuk miet lahé, Teungku, aneuk miet ubeuet mantong lam pangke, neucok neuba bak rumoh gob. Watée neuwoe bak rumoh gob, geuplueng rupo rumoh Teungku, geujak cok péng 50 geujok bak nyan. Sampoe watée geujok nyan geuculok keunan, "Mek lé nyoe keu pisang, keu pisang," geukheun lé mai that bék geudeh. "Alah bék, bék," geudeh, lam até mai tamah lom, tamah lom. Ka geujok 50, geuplueng ureuëng laén geujok 100, sampoe na péng uroe nyan 300 ribée. Lôn tanyong, aneuk nyan na yue useuha? Hana, hana useuha sapeue aneuk nyan. Geuba sagai lé ma, 300 ribée gaji jih. Di ma jih geuseumula uroe nyoe, siuroe suntok ka iteubiet asab bak rueng geuh, 50 ribée meurumpok péng. Sampoe geuteubiet inoe tualang, geuteumeung piôh ipeurlak, geupajoh miseue lom ngon péng aneuk geuh 300. Nyan neukalon, rupanya hana payah useuha, rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Maka hana peue ragu teuntang rezeki. Nyan meunan. Dak jok aneuk bak dayah Teungku, nyan hana peue ragu neuh. Hana peue ragu. Meunyoe neueu Teungku geupeugah lé Allah aneh. Nyoe ureuëng-ureuëng seumeubeuet nyoe ci neueu abi tanyoe, abi tanyoe gurée tanyoe nyoe ureuëng Bandrong bunoe sang bék salah lôn geupeugah. I Bandrong ideh geujak duek keunoe. Watée geujak, geujak duek keunoe puta na geuh nyan, ka hana sapeue na. Hana. Tapi neukalon musala ubé raya geupeugét. Nyoe musala nyoe Teungku cit taeu nyoe karab bée habéh péng sang lôn tuan rasa meunyoe dubnoe meusaboh M ka na habéh péng. Taeu teuk gobnyan pané péng. Ureuëng seumeubeuet Teungku hana péng, tapi geuseunang geubri lé Allah. Meunyoe tamita péng bak seumeubeuet Teungku, cit hana tateumeung péng. Pané tateumeung péng, ini eu aneuk miet droeneuh retak-retak halo-halo nyoe, nyoe tapeuék teubalée Teungku. 50 lam balée. Kon mangat seumeubeuet nyan. Ka seumeubeuet. Padum ongkoh seumeubeuet. Péng minyeuk padum nyan, ya? Padum péng minyeuk? 15 ribée, 15 ribée. Meunyoe 15 ribée ci neukalon mita kali tu. Meusi 1.000 simalam, meusi jak beuet 1.000 bayeue simalam, 10 malam, 10 ribée. Sibuleuen, 30. Kan 30, nyan 1.000 simalam. Berarti 500 rupiah simalam. 500 simalam, 10 malam, 5.000, sibuleuen, 15 ribée. Nyan, 500 rupiah. 500 rupiah, ci neucok péng 500, neujok keu aneuk neubeungoh ijak sikula SD, empat ya, keu jajan. Icok péng meunyoe yah ijok bak muka yah igeulawa. Puam, neujak droeneuh bah tinggai kée keu ngon mak iba. Nyan meunyoe ceurita mita péng. Ya kan? 500 rupiah. Uroe nyoe puta taneuk bloe péng 500 nyan. I aqua geulaih han meuteumeueng lé Teungku. Aqua geulaih. Seudangkan teungku nyang seumeubeuet na geupiep rukok, nyang na meurukok, na geujieb kupi gobnyan, na keubutuhan hidup lagée tanyoe. Tapi aneuk 15 ribée sibuleuen. Sibuleuen. Itanyoe na aneuk teuh lhée peuet inan, neujok aneuk inoe keu ramé 15 ribée nyan, neukheun lom, nyoe beumalem mi Teungku beuh. Beusaleh. Beumalem, 15 ribée, beumalem. 15 ribée taharap aneuk beulagée Abu Paya Pasi, meuduek Teungku Wahid, ah, meureumpok. Ya, 15 ribée. Kon mangat seumeubeuet, ka lheueh kutré jameun. Ya, ubé nan balée, taék tapéh balée, kheun laju, ikheun. Matai meusaboh nyan. Tabeudôh taék, tajak bak jih, tang teuh tateunong. Barô ipiôh, nyang barô teuilok Quran, nyang bunoe kon lé putai keunoe. Ilop dari abéh dari keue sampoe u likot, ka abéh u likot ibalek lom keunoe u keue. Siap, ilop, ada nyang ka u teungoh lom. Tapreh tang teuh, rupanya ka hék ilop lom, tatanyong pat. Iseuôt, hana lé ka teupriek. Ka siteungoh jeuem mumang deungon jih, ijaweueb hana lé ka teupriek. Jak cok Quran laén lé. Ibeudôh itreun jak cok Quran laén. Ipeuék Quran empat nunggu. Ci kheun, hanjeuet ku iseuôt. Tapeurunoe jih na, taulang-ulang jih tapeurunoe. Ikamoe nyang seumeubeuet bék rhot boh soh ateueh aneuk droeneuh meusigoe pih. Adak jeuet bék meukamoe cutiet pih. Sayang keu aneuk droeneuh luar biasa. Maka ureuëng seumeubeuet kôb sayang keu aneuk tanyoe. Aneuk geutanyoe beucarông, beumalem aneuk tanyoe. Maka ci neueu teuk aneuk ureuëng nyang seumeubeuet, aneuk geuseumeubeuet, aneuk gob, aneuk droe geuh hana meupeubeuet gob. Aneuk Tusop, Tusop ubé raya dayah di Jeunieb, aneuk geuh Samalanga pih lagée ajok. Dan deh dayah droe geuh ubé raya, keupeue jak jok Samalanga? Alheuh nyan teuh taeu Abu Balah di Keutapang Nisam, ubé raya dayah Abu Balah, geuh cukôp raya dayah, aneuk geuh Samalanga lagée ajok. Han geuteumeung peubeuet keudroe, pakon teupeue Teungku, saboh bilék ngon aneuk miet lôn, peue han kuteupeue mah. Aneuk ureuëng nyan saboh bilék ureuëng jih ngon aneuk miet lôn Samalanga. Oh, pakon han kuteupeue keunan meusapat meusigoe teuh jak cok aneuk miet. Nyan neukalon, nyan dub han meuteumeung peubeuet aneuk droe teuh payah tayue peubeuet aneuk droe teuh bak gob, gara-gara bak gadôh tapeubeuet aneuk gob. Nyan geuet akai neueu Teungku. 15 ribée beumalem lom. Ayo, oke, oke. Meunyoe meunang aneuk droeneuh teumeung piala, seupo aneuk, aneuk Kak Ti, Kak Ti toh, peurumoh Baleman, musoh yah, musoh ma. Pi meunyoe salah cit aneuk dayah toh Sirajul Huda. Teuh na beutôi aneuk dayah Sirajul Huda, cit ka muho ju puwoe teuh na beutôi, tapi teuh meunang Teungku aneuk tanyoe. Ya, meunan. Ibeuet aneuk miet nyang model teungoh tapeubeuet nyoe itu beuladeh, "Teungku, kai cok Quran lôn." Tajak keudeh jok Quran gob. Itu beuladeh, "Teungku, neu lé kai wie puréh lôn." Bék kawit puréh gob hai. Igoe teuh, uman, paneuk igoe Teungku, paneuk igoe teuh, nyan ban bangai. Imusu beuladeh, "Teungku, kai toh geuntot." Itu lom kok keuheng itu geuntot Teungku. Itu lengan ni, peue keuheng man, kah meunyoe peureulée mangat, toh keudroe itu. Trok bak nyan leumah akai. Macam nyoe. Ilôn bak dayah uroe jih lôn peurunoe aneuk miet kan. Salil jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu. Keu seumangat jih. Ureuëng malem ngon ureuëng jahé hana sabe bak Tuhanku. Ureuëng malem geupajoh mangat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe nyan. Nyan taikheun ka meunan ku, ipreh hana tayue ibalek ku. Salil jahil tinna bak kulah dong. Toto i hana tima. Kuluma keuputai kheun. Nyang model sakét ié engku lôn sakét ié, itreun ya tong ié. Alah nyang lagée nyoe balée atau ngon kulah meunyoe dai kulah jiôh engku. Sita beudôh meunyoe tapakèk CCTV jeuet keu filem. Ijak bak kulah nyan troh bak kulah ka itong ié mi, ka itong ié. Icok tupi lam kulah meu'en bot. Du, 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 ya, ya, du, bot, bot, du, du. Na beudua inan ni meu'en bot. Ka bulut tupi, dudoe icok tupi plak ithok. Watèe ithok meuro tu ié ka abéh bulut bajèe-bajèe. Ié deuh, ta-eu teuk jih ka abéh bulut tatanyong. Oh, kajak meunoe keu reubah bak kulah. Ban ta-eu jih ka bulut takheun kajak woe keudeh. Jak woe ju cukôp teunang até. Jak woe ju du, kajak woe jih sab, iwoe ka abéh bulut. Tanyoe até teumeududu meunyoe peue deuh lé yah enteuk peue aneuk hana tajaga aneuk gob, ka nyan kan? Aneuk guru, guru. Singoh jak lom, mata that lom. Tungkong. Sakét ié. Tanyoe teuingat tanyoe peungalaman barô. Hanjeuet treun. Sakét that Teungku. Hanjeuet treun. Mangkok sakét Teungku. Inan toh, blang itoh leubeh bahaya lom. Ateueh balée itoh. Ka abéh bulut mandum ikheun lé ngon, "Teungku ka itong ié Teungku jih ka abéh bulut." Ka beudôh laju, ka beudôh. Ibeudôh iplueng-plueng, iputa-puta lam balée lom. Bèk keunan kajak, kudeh uyuek ka treun. Ban saboh balée payah tarah. Ya, neukalon mangat, mangat buet. Idroeneuh lhèe boh aneuk miet i rumoh that neukarat Teungku putôh ôn punyueng i. Neupoh ngon peue nyang meureumpok neuseupôt. Pruap neuseupôt, meunyoe ngon yah hai, taloe keu ieng geupoh. Tapi teutrok bak teungku, geupoh bèk bacut, 15 ribèe, beujeuet keu ulama. Kaya lé teungku geujak lé. Tasakét até teuh. 15 ribèe, beujeuet keu ulama. Oh, tajeuet keu ulama, ulama 15 ribèe. Lagèe-lagèe ulama Jawa tu, trok bak suadan han jeuet deungoe lé, kai peusaban lagèe suasai. Ulama nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé tapuwoe ceurita bunoe. Ya, ureueng bunoe lam aneuk batèe. Bak buleuen Syakban. Rupanya di ureueng nyan bunoe geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe? "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Meuhasé ulèe Nabi Isa. Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe, ya Allah? Ureueng nyoe 400 thon ka geuibadat lam aneuk batèe. Ék na ureueng laén beulagèe nyan, ya Allah, nyang leubeh bak nyan?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Umat Muhammad. Simalam umat Muhammad jiibadat malam nisfu Syakban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thon. Simalam. Watèe geudeungoe lé Nabi Isa, kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku jadi umat Muhammad. Ya, Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad, nyan ban leubeh umat Muhammad simalam malam nisfu Syakban. Nyan keulebihan umat Muhammad nyan dalam ceurita Ramadan. Nyan ban nyang keujeuet tanyoe umat Muhammad teungku rayeuk that keulebihan geupeugah lé Allah. Tapi di malam-malam tertentu nyan, nyan payah geutanyoe untuk taibadat. Pakon? Karena bak malam nyan Iblih luar biasa jigoda manusia. Contoh nyang paleng toe neu ureueng seumayang buleuen puasa taraweh. Nyan geuseumayang taraweh geutem gu. Geuseumayang taraweh geutem. Ureueng inong biasa nyang dari phon sampoe akhé tanyoe ureueng inong. Ureueng agam nyoe malam-malam, malam keu phon-phon ureueng agam taeu na peuet boh saf. Teududoe gadôh, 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 gadôh di ureueng agam sampoe trok saboh saf. Itanyoe inong beurtahan biasa, dua boh saf tinggai tanyoe inong beurtahan. Tapi na malam-malam terakhir, malam uroe raya, mandum gadôh. Padahai malam uroe raya nyoe ada istilah ureueng jak kuliah, malam nyan malam wisuda. Ada ikot lomba, malam nyan bagi piala, malam terakhir. Tapi ternyata bak malam uroe raya nyang rayeuk pahala gadôh ureueng di meuseujid. Ci neukalon duek malam uroe raya, asai ka malam uroe raya ka hana jak lé. Mulai mugreb hana. Tinggai teuk, neu teuk ureueng teukeubie, Teungku Imum, aneuk miet 15 droe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Tanyoe i rumoh sampoe ragu teuh, jadeh uroe raya peue han? I meuseujid ka iteukeubie, tapi até teuh hana yakin. Tabuka TV, ka buka TV nyak taeu jadeh uroe raya teungoh, yakin teuh keu TV ngon iteukeubie bak meuseujid. Ya kan? Anu, awak teukeubie, la ilaha, tu'on amin. Allah! Kabuk ngon aneuk miet lom. Ya agam ho geujak. Ya agam malam nyan bak TV meusapat. Malam uroe raya, uroe raya bit ju. Ya, bak TV meusapat malam uroe raya hana bola, dono kasino pih jadeh. Peue habéh malam inan, malam uroe raya. Tanyoe inong ho tajak malam nyan? Gosok gorden jeuneula dua ôn teuk. Lalée ngon loyang, lalée ngon bolu, lalée ngon lontong, lalée ngon keukarah, lalée ngon boh usen. Nyan barô ngon boh usen, meunyoe na boh laén paki. Hai maksud lôn boh laén nyan na boh anggor, na boh kurma, brat lom lalée. Hai duek ngon boh usen lalée. Padahai malam nyan Teungku lheueh tagosok gorden jeuneula, takeubah nyan-nyan dak meudeh, meu-15 menit keu Tuhan, bék treb that. Taduek laju lé taseumayang-seumayang sunat meudua rakaat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Abéh nyan tabeuet jaroe, tameudoa, tameungadu bak Tuhan. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ka troh malam nyoe, ya Allah, malam uroe raya. Malam neupeumeurdeka ureuëng dari apui nuraka, ya Allah. Neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan, ya Allah. Hai lôn treun apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Ma apui kompor bunoe tutong bék ôk sampoe inoe hat mantong keumbong, ya Allah. Oh Tuhan, neupeumeu'ah desya lôn, ya Allah. Le that desya lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Nyang peurtama, ya Allah, tinggai seumayang, ya Allah. Le that hana kuseumayang jameun, ya Allah, yoh gadih-gadih ku. Watée nyan kujak kuliah, ya Allah, bacut kala. Tamong poh 2, teuwok siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, takui pakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, ya Allah, itraktir. Ikée cit nyang kuprai-prai. Oh Tuhan, watée nyan, ya Allah, teungoh kujak kuliah, ya Allah, hana kutôb ulée, ya Allah, le kubuka aurat. Sabab watée nyan ôk kurebonding, oh Tuhan. Igob ipeuleumah, kiban lôn han kupeuleumah, ya Allah, kon malée ku hana kupeuleumah, igob na. Igob tupat-tupat keudeh ôk, ya Allah. Man lôn ka hana mungken lagée Indomie maté kompor. Oh Tuhan, lôn watée nyan, ya Allah, teungku siluweue keutat-keutat that kusôk, ya Allah. Han kusôk lagée awaknyan, teungku gob sôk awak aku. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujok peugah. Na nyang peureunah, ya Allah, kon tiga, tiga, ya Allah. Keutat-keutat kusôk, ya Allah. Ukuran kuto geunteut hai teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, bék tuwoe neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Ho nyang geujak keubah, hantom geukeubah. Kôb jra gobnyan, ya Allah, teungku, watée lahé lôn operasi, ya Allah. 14 juta habéh péng, ya Allah. Imak lôn, ya Allah, bak geupeuseunang lôn geuplah pruet nyawöng geutarohan, ya Allah. Tapi lôn sampoe uroe nyoe, ya Allah, hantom kupeutaroh trok bak lagée nyan keu gobnyan, ya Allah. Hantom peureunah kuplah pruet kupeuseunang gobnyan, ya Allah. Meugeuyue plah céléng mantong uroe nyoe han kutem, ya Allah. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn bék tuwoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng, ya Allah, hana toe luweue kolor geuh. Bak neuheun geutitiep malam, ya Allah. Geumita péng uroe malam, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah. Tapi teunyata sampoe uroe nyoe lôn hana kujak bak jalan Droeneuh, ya Allah, kujak bak jalan peumeurintah. Ukoe anco jalan, ya Allah. Ipeugah Aceh Timu bereh, ya Allah, peue bereh mai bereh. Oh Tuhan. Hana deungoe lé, ya? Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ya, ureuëng nyang gét. Meungadu bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah." Kôb gét akai gobnyan, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah. Lhée goe ka lôn mumé, ya Allah, peue nyang hawa ku geumita, ya Allah, hana inoe geujak u laén, ya Allah, hana geubloe, ya Allah, kôb gét akai ayah tuan lôn, ya Allah, hantom ku-eu manusia lagée nyan, ya Allah. Adak meukudeupeu lagée nyan gét akai keu jameun, ya Allah, kon ngon aneuëk keu kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neumeukawen ka neupeuamphon desya yah tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn gét that akai gobnyan, ya Allah. Asai ka kujak lôn rumoh gobnyan lalu mueng lôn geuyue mita ôh putéh. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn, bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, teungku seulama puasa kali nyoe 30 uroe, lhée uroe tok geupuasa. Teungku peugah sawoe, ya Allah, geulakée geulawa kée rak jeunela. Oh Tuhan, ada bak kupike ganteng, ya Allah. Memang ganteng-ganteng, ya Allah, tapi na pernah geulakée gantung kée. Uroe jih na teungku i dayah geulakée han kutueng, ya Allah. Kupike teungku nyan mija krong hana galak. Aku kupiléh teuh gobnyan, ya Allah, padahai saban jih ngon ata ija krong jih. Hai musoh jih saban ngon nyan teungku. Ka. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon bék tuwoe sidroe teuh, ya Allah, neupeuamphon aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah. Aneuëk lôn, ya Allah, ya Tuhanku, hana ipuasa, ya Allah, Teungku, ipajoh sawoe na ipuasa tan, ya Allah. Ipeungeut lôn, ya Allah, ibuka-ibuka, ya Allah, tapi hana ipuasa. Kuteupeue, ya Allah, sabab akai jih saban ngon akai lôn awai. Bram ro ie mata teuh. Bak taklik tameungadu bak Tuhan, brum ro ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat, singoh geucok brum geupeureuek lam nuraka. Ateueh ureuëng po ie mata nyan leuen apui nuraka. Keunong bak muka leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nyan ie mata ro teuingat keu dau. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.